we've done a few questions. So we did 4 formulas. Moles equal to mass over AR/MR. Moles is concentration times volume, and moles is volume of gas divided by 24 dm cube. And there was another one which was moles is number of particles divided by the Avogadro's constant. 1 second. Okay, so we did all of this somewhere over here. This I think was the summary. So this I think was a summary of everything that we had. Assalamu alaikum, sir. Assalamu alaikum. So this was a summary of everything that we had done, and we had started doing past paper questions. And I told you that the whole thing revolves around you finding the moles of one substance. If you're able to find the moles of any one of the substances, then by using ratios, you can find the moles of all the other substances as well. Sorry, just 1 second. Let me share the board link. 1 second. So the board link is shared. So I'm going to continue with some past paper questions related to moles, and we can start with this one. I'm not. Sir, आप extra online classes कब लेंगे? हाँ, कल परसों तरसों ये Friday, Saturday, Sunday, ठीक है? ठीक है सर, इंशाल्लाह. चले. Relative atomic mass of magnesium can be determined in the laboratory by finding the volume of hydrogen gas given off when it reacts with hydrochloric acid. Equation is given, and the information that is provided is it's provided that 0.036. This is what's given, 0.036 grams of magnesium. So I know the mass of magnesium that is reacting at room temperature and pressure with excess hydrochloric acid to produce 36 cm cube. So the volume of the gas is also known. And the volume of gas is 36 centimeter cube. So all this information is known. Or what you have to do now is you would have to, what is he asking? He's saying show by calculation that the relative atomic mass of magnesium is 24. So what is the formula of relative atomic mass? Moles is equal to mass divided by the relative atomic mass, AR. Now, if I use that formula, I can show that by calculation that the relative atomic mass of magnesium is 24. But ye karne ke liye, what I need to do is I need to find the moles as well. The volume of H2 gas is given. Using that, I can find moles. Volume of gas ka formula kya hota hai? It's the volume of gas, which in this case is, I think, 0.6036 dm cube. So just a second, Masta. Moles ka volume of gas. Volume of gas is the volume of gas divided by 24 dm cube. If you do that, you will find moles of that particular gas. Cm cube can be converted into dm cube by dividing this by 1000. So what do we get for this? Kya answer aa raha hai iska? How many moles is this? Uh, 0.0015. 0 point? 0.0015. 0.0015. Ye bhi confirm kar lo is 36. Let me open a calculator as well.
अच्छा, let me open the calculator as well. 36 divided by 1000, just confirming k is that 0.036, ठीक है, और उसको divide by, बस ठीक है, 0.0015 moles. And I told you, you find the moles of one substance. I was able to find the moles of this by using volume of gas divided by 24 dm³. So if I'm able to find the moles of one substance in the whole expression, I'll be able to find the moles of everything in the equation. So इसको use करते हुए, what you can do is it's everything is 1:1 except for this. I was interested in finding the moles of Mg, so it's 1:1. So the moles of Mg would be the same as well, right? वो हमारे पास आ गए. तो अगर moles आ गए हमारे पास Mg के, तो उससे कहा था कैलकुलेशन से शो करो फाइंड AR. So you can now show, can you calculate what the AR is in this case? The AR को उठा के ले जाते हैं और 0.0015 को उठा के यहाँ पे रख लेते हैं. What do we get for this? We get 24. 24. ठीक है, वो 24 आ रहा है. अच्छा, अब इसमें ना एक और फॉर्मूला मैं ऐड कर देता हूँ, ये जो हम कर रहे हैं, and we can talk about yield as well, ठीक है? And I'm going to explain what percentage yield is. सब कुछ वही है. Sometimes at the end of the question is going to ask you about the yield. The yield, the formula of yield is actual over theoretical into 100. ठीक है, that's the formula of percentage yield. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि, for example, we were doing all sorts of calculations. ठीक है, we did this question early on. इस question के अंदर what we did was कि, एक सेकंड में, अच्छा, इस क्वेश्चन में what we did was कि we found the mass of the products. ठीक है, इसकी हमने mass निकाली थी, and it came out to be 51.8 grams. So we did all the moles questions and we found the mass coming out to be 51.8 grams. अब मुझे बताओ कि I'll just explain कि ये जो mass है ये, this is the mass that you've just calculated on paper. कि आप पेपर पे बैठे थे, उस पे calculations की, and you found out कि भाई calcium phosphate should come out to be 51.8 grams. Reality can be different. ठीक है, reality can be very different. क्योंकि होता ये कि रियल वर्ल्ड में ना थिंग्स आर नॉट प्योर और रिएक्शंस में चीजें ज़ाया होती हैं. मतलब फॉर एग्जांपल, अगर आप रियल वर्ल्ड में रिएक्शन कर रहे हो ना, यू आर यूजिंग 50 ग्राम्स, राइट? तो हो सकता है 50 ग्राम्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट इज नॉट प्योर 50 ग्राम्स ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. हो सकता है उसके अंदर देयर इज जस्ट 40 ग्राम्स कैल्शियम कार्बोनेट एंड द 10 ग्राम्स इज इम्प्योरिटी. फिर हो सकता है ड्यूरिंग रिएक्शन आउट ऑफ द 50 ग्राम्स 5-6 ग्राम्स जो है ना वो आपसे वैसी दे जस्ट फॉल आउट ऑफ द कंटेनर or they get wasted. So the thing is कि जो quantity आप use कर रहे हो ना, this quantity is not in the real world. This is not the quantity that would actually take part in the reaction. Are you getting my point? Amna, is this clear? Was not clear? Yes, sir. Sareem, is this clear? Yes, sir. कि when I say कि on paper, when I say कि I'm going to go and react 50 grams of calcium carbonate. Real world, it's pretty hard to actually do exactly that. ठीक है, पेपर के ऊपर तो आप जो मर्जी कैलकुलेशंस करो, जब आप रियल वर्ल्ड में इंप्लीमेंट करते हो ना चीजें, तो थिंग्स गेट वेस्टेड. ठीक है, थिंग्स आर इम्प्योर. तो आप सोच रहे हो कि भी मैं तो 50 ग्राम्स रिएक्ट कर रहा हूँ, तो मेरे पास तो ये आना चाहिए, लेकिन रियलिटी होगी कि उसमें सम ऑफ इट माइट बी लॉस्ट. ठीक है, वो वैसी साइड पे गिर गया होगा, कुछ बीच में इम्प्योरिटी होगी, तो the actual output is always lesser than what you thought you were going to get. ठीक है,
तो this is what yield is. Theoretical is the thing जो आप पेपर के ऊपर सोच रहे हो बैठे, ये जितनी भी कैलकुलेशन कर रहे हो ना आपने पेपर के ऊपर बैठ के ना, without doing any reactions, you just estimated things. So this is the calculations that you're doing on paper. This is what you're going to get in reality. ये अक्सर ना उसमें होता है कि क्रॉप यील्ड होता है, क्रॉप यील्ड होता है कि एक फार्मर होता है, वो क्रॉप्स प्लांट करता है, वो कहता है कि जी मेरे पास 1000 टन्स वीट प्रोड्यूस होगी, लेकिन वो उसका एस्टिमेट है, अब होगी नहीं होगी वो एक अलग कहानी है, क्योंकि बारिश नहीं हुई, ठीक है, द क्रॉप्स फेल, ठीक है, द सॉइल इज नॉट फर्टाइल इनफ। तो अब उसने तो सोचा हुआ था कि मेरे पास 1000 टन प्रोड्यूस होगी, उसने पेपर पे कैलकुलेशंस की थी कि मैं इतने में प्लांट्स लगाऊंगा और इतना उसने सब कुछ सोचा हुआ था, लेकिन द रियलिटी इज ऑलवेज डिफरेंट, ठीक है। तो अब इसमें ये समझ लो कि so always understand what is the meaning of yield. अगर yield 100% आ रही है, that basically means कि whatever you did all the calculations on paper, reality के अंदर ना you're getting exactly the same thing. यानी अगर आपने सोचा है कि आपको 500 grams एक चीज के मिलेंगे पेपर के ऊपर, you go and do an experiment and you get exactly 500 grams. तो 500 divided by 500 into 100 करोगे तो 100% आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि the actual is the same as theoretical. So remember what 100% yield is. 100% yield is the theoretical yield. कि actual yield जो है ना, that is exactly the same as the theoretical. और बहुत सारे reaction में the yield is pretty bad, ठीक है। If you get 50% yield, that means what you're going to get is 50% of what you're planning to get. कि अगर आपने पेपर पे कैलकुलेशन की हुई थी कि जैसे हमने यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं की थी, हमने कहा था कि भी कैल्शियम फॉस्फेट जो फॉर्म होगा that is going to come out to be 51.8 grams. तो अगर yield 50% है ना, तो उसका मतलब है कि ये नहीं आएगा, इसका सिर्फ 50% ही आपको मिलेगा, not this thing, ठीक है। So you're going to get 50% of whatever you calculated on paper. So is this clear? Yes, sir. Sir. अच्छा, अब ये कि so it's actual with theoretical into 100, that is what percentage yield is. और अच्छा, तो ये एक्चुअल का पता कैसा लगेगा? theoretical का तो पता लग गया, मतलब how would you find the actual? theoretical जो है वो तो हम अभी तक जितना भी कर रहे थे वो theoretical ही कर रहे थे कि calculations on paper, ठीक है, वो सारा theoretical है। तो हम theoretical ही कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास लैब तो है नहीं, हम एक्चुअल एक्सपेरिमेंट तो कर नहीं रहे। तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन एक्चुअल की जो वैल्यू है ना वो आपको खुद देगा, या कभी कभार वो यील्ड दे देगा, तो आप थ्योरेटिकल यूज करके ना उसके साथ मल्टीप्लाई करके एक्चुअल फाइंड आउट कर लोगे कि मतलब अगर वो 50% कह रहे हैं तो मतलब ये फॉर्मूला अप्लाई कर लो कि यील्ड इज परसेंटेज यील्ड इज एक्चुअल विद थ्योरेटिकल इनटू 100। तो ये एक्चुअल जो है ना, ये आप कैलकुलेट कर नहीं सकते, मतलब इट्स ये जब तक आप एक्सपेरिमेंट परफॉर्म नहीं करोगे रियल वर्ल्ड के अंदर, तब तक यू वोंट नो कि आपको मिलेगा क्या एग्जैक्टली, ठीक है। तो अब इसका ना वो क्वेश्चन हमने ये मैं इसलिए कर रहा था क्योंकि अगला पार्ट जो था मैंने कहा यील्ड भी हम इंक्लूड कर देते हैं, क्योंकि एंड के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस ना यील्ड की बात करते हैं। So let's try this one. इस क्वेश्चन में कह रहा है yield of the reaction is 75%. Calculate the mass of manganese oxide formed by 12 kilograms of Mg burns in excess air. So what we can start off with is उसने Mg का बता दिया कितने ग्राम्स, 12 kg,
रिमेंबर ग्राम्स में कन्वर्ट कर लो, 12,000 ग्राम्स। तो और उससे क्या है कि कैलकुलेट द मास ऑफ मैग्नीशियम ऑक्साइड, मतलब ये फाइंड आउट करना है इसकी मास। अच्छा, सो आई नीड टू फाइंड द मास ऑफ दिस थिंग। इसके मोल्स निकाल लेते हैं। मोल्स क्या होंगे? इक्वेशन मोल्स में डील करती है। mg is 24. Can anyone tell me quickly what is 12,000 divided by 24? How many moles is this? $12,000 divided by 24. It says 500. So we are getting 500. 500 moles, which is a lot. 2:2 है, same ratio. तो इसका मतलब है MgO के moles would also be exactly 500 moles. तो moles equal to mass divided by mr. तो mr को multiply कर दो. So I know the moles now. It's 500. The mr is MgO की जो mr है ना, that is 24 plus 16, that's 40. तो क्या आएगा ये? 20,000. Gram, Yes, sir. which is basically equal to 20 kg, right? अच्छा, लेकिन ये जो आपने कैलकुलेट किया ना, दिस इज द वन, ये थ्योरेटिकल है, यानी ऑन पेपर आपका एस्टिमेट है कि ये इतना आना चाहिए। अब वो कह रहे हैं कि यील्ड दी हुई है 75%, तो ये भी हमने थ्योरेटिकल कैलकुलेट किया। उसने कैलकुलेट द मास ऑफ मैग्नीज ऑक्साइड फॉर्म, तो ही इज गिवन यू द यील्ड 75%, यानी इसका मतलब है कि आपको ये नहीं मिलेगा, इसका 75% मिलेगा। या तो आप इसका 75% वैसे निकाल लो, या आप फॉर्मूला लगा लो कि यील्ड इज, तो यील्ड की वैल्यू पता है, परसेंटेज यील्ड, इट्स एक्चुअल ओवर थ्योरेटिकल। थ्योरेटिकल तो भी हमने कैलकुलेट किया, दैट्स 20 kg इनटू 100। तो पहले 100 को तो ले जाओ, 20 को इस साइड पे ले जाओ, तो वो वही बन जाता है 75% ऑफ 20 kg। हमजा मैं यील्ड का बताता हूँ, एक सेकंड, ये पहले कर ले। कितनी वैल्यू आई है? What is 75%? 15 kg? तो उसका मतलब है you're not Sir, can you explain what you did here again? over here. जी sir. अच्छा, वो मैं बता रहा हूँ कि he told us कि yield is what? It's 75%, right? Yes, Well, sir. we did all our calculations. How much did we get? We were going to get 20 kg, right? जी sir. But that's the theoretical value. That's the value that you just calculated, right? तो अभी what did I tell you about yield? I told you कि उसको एक सेकंड हमजा को भी बता दें कि so I calculated the theoretical value, the one that I calculated on paper, ठीक है? And he had given me the percentage yield as well, which was what, 75%, ठीक है? So the yield was known 75%. The theoretical value was calculated. We just did that 20 kg. So we can just use the formula and find out the actual mass. It's going to be 75%. Actual, we don't know. Theoretical, we found out that it was 20 kg and into 100. Amna, is this clear? Yes, sir. जी sir. ठीक है, चलो हमजा ये एक दफा फिर समझ लो कि yield क्या है। उसमें ये कि whatever calculations you do in moles, it's this one. अच्छा, इसको क्या हुआ है?
अच्छा Hamza, whatever calculations we do on जो भी calculation करें ना अभी तक, we are measuring the theoretical value. Theoretical value is the one that you just do calculations on paper, ठीक है? कि आप पेपर पे कैलकुलेट करते हो कि पेपर के ऊपर ना ये सब होना चाहिए, ठीक है? जो भी कैलकुलेशन है, all these calculations that you did are just on paper. I mean, they have reality would be different, ठीक है? कि आप Okay. पेपर पे कैलकुलेट करते हो कि जी 51.8 grams is what you're going to get. But in the real world, things would be a lot different. Real world में होगा कि चीजें आपके ना when you're trying to react things would be falling out of the container. चीजें प्योर नहीं होंगी. तो the actual value is going to be always different. समझ आइए, clear है? Yes, sir. तो actual जो है ना, this is what you get in reality. और मैंने farmer का example दिया था कि farmer plants crops, plan करता है और कहता है कि जी मुझे 1000 tons मिलेंगे, wheat मिलेगी. अब अगर बारिश नहीं हुई, 1000 चीजें हो सकती हैं. A lot of things can go wrong. The actual value is always going to be different. ठीक है? तो that is what yield is. The actual के let's say you thought के theoretical में you found out कि you were going to get जब आपने पेपर पे कैलकुलेशन की थी ना, you found out कि you're going to get 100 kgs of something. रियलिटी के अंदर ना, जब आपने एक्चुअल जाके एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, बिकॉज ऑफ इम्प्योरिटीज, बिकॉज ऑफ द इम्परफेक्ट प्रोसेस दैट यू डिड, एक्चुअल वैल्यू 80 kg आ रही है. सो दैट मींस you're getting the yield is 80%. 80 over 100 into 100 करो तो 80% आता है. That basically indicates कि whatever you thought you were going to get, you're just getting 80% of that. ठीक है? अगर yield 75% है, उसका मतलब है जो कुछ आपने एक्चुअल मतलब theoretical सोचा था ना, you're not going to get that. You're going to get 75% of it. ठीक है? 100% yield अगर कहीं पे लिखा आ रहा है ना, उसका मतलब है कि जो कुछ आपने theoretical सोचा था ना, exactly reality में भी ना actual भी वही हुआ है. And both values are exactly the same. तो अक्सर वो question में वो कहता है कि 100% yield है, तो basically he's looking for the theoretical value. 50% yield है, तो जो आपने measure calculate किया ना, उसका सिर्फ 50% आएगा. तो where's our question? So here's our question again. तो पहले तो हमने theoretical value निकाली थी, which was coming out to be 20 kg. We did all the calculations. किसके moles निकाले, इसके moles पता लगे. We found out the mass. So this was theoretical. But then he said कि yield जो है वो सिर्फ 75% है. So that means you're not going to get this. You're going to get 75% of this. या उस formula के अंदर put कर लो, वो भी 15 ही देगा. 75% of this. Now, moving to the next one. इसको छोड़ देते हैं, ये वाला question moles का. So this one is what you're given is sodium hydroxide की ना concentration and volume both are given, so we can find the moles of this. Moles क्या होता है? It's concentration times volume, and he's given us both. The concentration is 0.1 mole per decimeter cube, and the volume that he has given us is 28 cm cube. तो मुझे बताओ कि what are we getting here? और इसको divide by 1000 करना है. It should be in dm cube. क्या आ रहा है इसका? Zainab, any idea? Anyone's name? 2.8 multiplied by 10 raised to power minus 3. So you're getting 2.8 times 10 power minus 3 moles. So you found the moles of this. So basically you found the moles of everything now. So I think he was asking you to calculate the concentration of sulfuric acid. So you found the moles of this. You can find the moles of this as well. It's 2:1. The moles of this divided by 2 into 1. So it's going to be 1.4. Yeah, I'm not 200. I think it's 2.08 times 10 power minus 3. 2.8, sorry. And this would be 1.4 times 10 power minus.
एक सेकंड देख लें, ठीक है, वही है। अच्छा, इसके मोल्स पता लगे, तो बेसिकली you found the moles of everything, ठीक है, and we were basically was asking something about sulfuric acid, so we were able to find the moles of this. अच्छा, he's asking for the concentration का क्या फॉर्मूला होता है? N is equal to C into V, तो C क्या होगा? N over V. We have the moles, तो वो तो पता है, वो 1.4 times 10 power minus 3. Those are your moles. Divide by volume करना है, वॉल्यूम इसका कहीं दिया हुआ है, उससे दिया हुआ है सल्फ्यूरिक एसिड का जो वॉल्यूम है ना, that is given over here, that is 9.5 cm cube. It should be in dm cube. So that would be divided by 1000 to convert that into dm cube. So you'll find the concentration. What are we getting? 0.147. 1.57. 1.57. नहीं, दोबारा ख्याल करना कि put brackets in your calculator if I'm sorry, I'm getting 0.147. ठीक है, we make sure calculators we use these, it's probably going to be 0.147 ही सही होगा. खैर ये डेस्कटॉप कैलकुलेटर फजूल है. बस इस तरह करके ना, पुट ब्रैकेट्स अराउंड इट, केयरफुली टेल इट कि इस पूरी चीज को इस पूरी चीज के साथ डिवाइड कर रहे हो, तो यू गोइंग टू गेट 0.147. कीप योर वैल्यूज अप टिल 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स, ठीक है, मोल पर डेसीमीटर क्यूब. अच्छा, लेट्स ट्राई अनदर वन कि ये भी सिर्फ मोल्स के करने हैं. ये वाला कर लेते हैं. So now he's saying, in this question, he's saying that a solution of sodium thiosulfate contains 12.4 grams of sodium thiosulfate. Now remember, this is a hydrated salt. Most crystals that you have, they've got water molecules in them. इसका बस मतलब है कि वो salt होगी plus 5 water molecule crystals, ठीक है. तो ठीक है, मैं सेंड करता हूँ. अच्छा, there would be 5 water molecules that would be part of the crystal, ठीक है. यानी अगर इसकी MR calculate करोगे ना, it would be the MR of all of these plus the 5 water molecules that are included. So उससे क्या, first thing, calculate the concentration of this thing, sodium thiosulfate, this one. So concentration is moles over volume. Now the volume is given, okay, the solution is what, 1 dm cube, so that is already provided, so that is 1 dm cube. Moles का मसला बस mass they've given है, so you can find moles divided by how do you find moles? Moles is mass divided by the molar mass. तो molar mass अब इसकी क्या होगी, काफी 23 times 2, sodium is 23, sulfur is 16, sulfur is 32 in the pure table, keep a pure table with you. Oxygen is 16 and times 3 plus there are 5 water molecules. तो 5 water is 2 hydrogen है, 1 oxygen, so 16 plus 2, that's 18. तो इस सारे को ना करो, find the MR, इसको break करके कर लेना. Don't try to do this in one go on your calculator, you're going to end up making a mistake. So tell me how many moles you've got.
कितना है? Did anyone calculate moles? I just saw you the message में आया हुआ. MR is 248, right? 248. I think the MR is 248. .05 moles. So we're getting 0.05 moles. Please double check everyone, ठीक है? ये हमारे पास आ गया. So it's नीचे 1 dm cube है तो the answer would be 0.05 divided by 1. So the concentration is 0.05 mole per decimeter cube. So we were able to calculate the concentration of sodium thiosulfate. वो हमें मिल गया. ठीक है, उसकी concentration हमें मिल गया. अब क्या करना है? अगला पार्ट है कि इसिंक के so remember we know the concentration of sodium this thing. इसको इधर कहीं लिख लेते हैं. अब बल्कि बस यहाँ पे लिखी हुई है. It's 0.05 mole per dm cube. Let me just draw a line. ये हमें पता है. अच्छा, उसका वॉल्यूम कितना यूज कर रहा है? 23.6 cm cube. So we know the concentration and we know the volume as well. इसको मैं इधर लिख लेता हूँ. आयोडीन जो है ना वो 2 Na2S2O3 के साथ it's reacting with it. So we've got the concentration which is 0.05 mole per dm cube which we just calculated in the previous part. And we have the volume as well जो कि उसने यहाँ पे दिया हुआ है. उससे क्या है कि 23.6 cm cube of thiosulfate is being used. तो इन दो वैल्यू से तो फौरन मोल्स निकल आएंगे. Okay, how many moles do you get? Volume into concentration 23.6 divided by 1000. What do we get for this? It's 1.18 multiplied by 10 raised to power minus 3. So 1.18 times 10 power minus 3 moles. ठीक है. So if you get these moles, so once you get the moles of any one substance, you can find the moles. So उसने iodine का ही कुछ पूछा है concentration निकालने के लिए. You find the moles of this thing. Iodine moles would be half of that. 1.18 into 10 power minus 3 divided by 2 into 1. So what do you get? How many moles for iodine? 5.9 multiplied by 10 raised to power minus 4. नहीं कितना? Didn't get it. Type कर ले कोई वहाँ पे. नहीं, what's half of this? Salim, can you type this? Moles of iodine. You like 0.0018 divided by 2. I get नहीं तो करता है. अच्छा 5.9 multiplied by 10 raised to the power negative 4. So ठीक है, that's fine. आमना 11 के साथ आ गया. -4 moles. मतलब इसके मोल्स आए थे तो 2:1 है तो इसके मोल्स उससे हाफ होंगे. अच्छा ठीक है, ठीक है. उससे he's asking for the concentration now. ठीक है. Remember, once you find the moles of one substance, you can find the moles of all the other substances. Now he's asking you to find the concentration. तो
concentration के लिए क्या चाहिए? Moles is concentration times volume. तो concentration would be moles divided by volume. Moles तो पता लग गए 5.9 times 10 power minus 4. Make sure you use brackets in your calculator. Volume उसने दिया हुआ होगा यहाँ पे. Iodine का volume दिया हुआ है. He's given you that it's 12.5 cm cube of iodine. So that is also given. So that should be in dm cube. What do we get for this? We get 0.0472. So we're getting 0.0472 mole per dm cube, and that's the concentration of iodine, ठीक है, that we are getting. So it's the same question, but the first part was that he wanted us to find the concentration of thiosulfate, which we did. Moles over volume. Volume उसने दिया हुआ था, moles we figured out क्योंकि he had given us the mass. Next part के अंदर he was saying कि thiosulfate was being used, 23.6 cm cube. But the thing was that we also knew the concentration which we had calculated in the previous part. Or usse we figured out the moles. We found the moles of iodine using that. And we just applied the concentration formula to find the concentration of iodine. Is this clear? Was that clear? Yes, sir. Yes, sir. चलिए ठीक है. Let's continue tomorrow. इसके मैं आज शाम तक ना I'll post an assignment. जिसके अंदर ये सारे questions आपने करने हैं. ठीक है. अच्छा, make sure कि वो एक मैं बता देता हूँ कि every question, if you want to just check what the marking scheme says, every question has the paper number. तो इसको ना इस तरह करके I mean if this is W12 QP22 तो इसका जो कोड होगा ना, I mean this is ये वाला हम 5070 के कर रहे हैं, तो it would be 5070 W12. ये अक्सर जो पास पेपर्स होते हैं ना वो इस क्वेश्चन पेपर 22 ये आप लिखो तो वो पेपर खुल जाता है, बल्कि क्वेश्चन पेपर की जगह ना मार्किंग स्कीम करो तो मार्किंग स्कीम खुल जाती है. ठीक है, ये बस टाइप करना गूगल के अंदर, द पेपर वुड ओपन अप. अच्छा चलें ठीक है, लेट्स कंटिन्यू नेक्स्ट टाइम देन. ओके एवरीवन, टेक केयर. Enough. अल्लाह हाफिज.